Cyo kwitura Imana bagumye banga bakenyerera rugamba bahumure mbonerakure namwe nshuti z'umugambwe CNDD-FDD. Umugambwe CNDD-FDD watunganije igikorane kidasanzwe cyo kwitura Imana. Ico gikorane kikazoba ku magenekerezo ya 23, 24 na 25 ndamukiza uyu mwaka, aho kizotangurirwa n'inkuka ya misa izobera kuri misiyoni yitiriwe Francisco Mweranda yo mu Magarama guhera igihe c'isaha 4 zo mu gatondo, kice kibandaniriza kuri stade Ingoma guhera igihe c'isaha 7 z'umutaga gushika igihe c'isaha 10 z'umugoroba. Icivugo kandi ntimuragire nk'abatwaza amanyama amasho mwagabanganirijwe, ariko mubi vyitegererezo vy'ubusho. Ijambo ry'urufatiro turisanga mw'ibarwa rya mbere ry'umutumwa Petero, ikigabane ca 5, umurongo wa 1 gushika ku murongo wa 11. Kaze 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 bakundwa b'umukama, twirimbure twongere twiture Imana ituyobore mu mirimo yacu ya misi yose. Turafise Imana.